Klasik medeniyetin ve biyoloji kitaplarının bize öğrettiği bir şey var. İnsan akıl sahibi olduğu için hayvandan üstündür. Yani akıl sahibi olan, akıl sahibi olmayandan üstündür anlayışı. Peki öyle mi gerçekten? Yani akıl %100 bir üstünlük aracı mı? Risale-i Nur bu konuda da inanılmaz bir ufuk açıyor. Şimdi arkadaşlar, akıl bizi geçmiş ve gelecekle bağlayan bir cihaz. Yani biz akıl sayesinde şu anımızı yaşarken geçmiş ve gelecekle de alakadar bir hale geliyoruz. Şimdi mesela ben iman etmeyen birisiyim. Geçmişte sevdiklerimi kaybetmişimdir. Bir takım sevdiklerim ölmüş ve yokluğa gitmiştir benim için. Bir daha onlarla asla hiçbir zaman sonsuza kadar görüşemeyeceğim. Şimdi bana bunu düşündürten ne? Akıl cihazım. Peki ben bunları düşünerek şu anki lezzetimden elemsiz bir şekilde keyif alabilir miyim? Bunları düşünerek alamam. Türkiye'de inançsız bir gazeteci babasının ölümünü şöyle değerlendiriyor. Yan odada, yan dairede kalıyormuş babası. Yan dairenin kapısı kapalı ve sonsuz bir sessizlikten başka hiçbir şey kalmadı orada diyor. Adamın yaşadığı ızdıraba bakın. Yokluğa gitti onun için. Bir daha ebedi olarak onunla görüşemeyecek. Peki geleceği düşünelim. Akıl gelecekten bize ne getiriyor? Gelecekte benim ölümüm var. Sevdiklerimin ölümü var. Doğru mu? Annem, babam, sevdiğim her şey yokluğa girecekler bir gün ve bunun ne zaman olacağını bilmiyorum. Gene aynı yazar şöyle söylüyor. Bütün ömrüm bir gün babamın öleceği korkusuyla geçti. Şimdi bakın bu adamın yaşadığı ızdıraba bakın. Bunu düşünerek veya sevdiklerinin bir gün yok olacağını, kendimin de bir gün yok olacağını düşünerek şu anki lezzetimi elemsiz bir şekilde alabilir miyim? Alamam. Peki aciz olduğumu ve fakir olduğumu da bana hatırlatan cihaz nedir? Akıl değil mi? Yani mesela zamanın içinde bir yolculuk yapıyorum, durduramadı. 21 yaşında inmek istiyorum ve sonsuza kadar burada eğlenmek istiyorum diyemiyorsun. Aciz ve fakirim bundan. Bütün bunları geçmiş, gelecek, sevdiklerimin yok olması, aciz olduğum, isteklerimi, sonsuza kadar yaşama isteğimi gerçekleştiremeyeceğim kadar güçsüz olduğumu bana hatırlatan cihaz nedir? Akıl cihazı. Yani aklım olmasa şu anki lezzetten, şu anki eğlenceden hiç bunları düşünmeden keyif alabilirdim. İşte Bediüzzaman diyor ki fasık adam yani günahkar adam aklın izaç ve tacizinden kurtulmak için yani aklın bu geçmiş ve gelecekten olan baskılarından kurtulmak için galiben ya sarhoşluğa veya eğlenceye kaçar. Ne mesela? Sürekli hayatını eğlencelerle doldurmak. Bugün hangi film çıkmış? Bugün hangi maça gidelim? Bugün hangi ortamda takılalım? Tarzında hayatını dolduruyor. Anı yaşa diyor mesela. Ne demek? Yani düşünme geçmiş, gelecek, ölüm, ayrılık bunları düşünme. Şu andan daha fazla zevk al, daha fazla lezzet al. Bu anı düşün diyor. İyi de bu mümkün değil ki aklım olduğu sürece. Akıl bana sürekli geçmişi ve geleceği hatırlatıyor. Yani şu anda ben Ferrari kullanıyor olsam ama yanımda birisi elinde silahıyla kafama silahı dayasa ve kesinlikle sıkacağım kafana ama ne zaman olduğunu bilmiyorum dese ben bu halde o Ferrari'yi sürmekten keyif alabilir miyim? Ancak onun yanımda olduğunu unutmam lazım. Yani o aklı iptal etmem lazım. İçkiye kaçar dedi, doğru mu? Efkar dağıtmak diye bir tabir var mesela. Ne demek? Efkar fikir kökünden geliyor. Yani düşünceyi dağıtmak, geçici olarak düşünmemek. Yani aklı iptal etmek. İçki içerek aklı iptal etmek. Neden bizi hayvanın üzerine çıkaran bir cihazı iptal etmeye çalışıyoruz ki o zaman? Doğru mu? İşte iman etmeyen ve iman ettiği gibi yaşamayan bir insan için akıl başa bela olur. Anındaki lezzeti, şu andaki lezzeti alamamamı sağlar. Hayvan gibi olamazsın. Çünkü hayvanın mazi ve müstakbeli yok. Yani hayvanın geçmiş ve geleceği yok. Ne geçmişten elemler ve teessüfler alır ve ne de gelecekten endişeler ve korkular gelir. Lezzetini tam alır. Rahatla yaşar, yatar, Halık'ına şükreder diyor. Yani hiç şöyle bir hayvan gördünüz mü? Mesela bir inek. Geçmişten elem alıyorum ya işte annem babamı kaybettim. Öldüler, yokluğa gittiler. Veya geleceği düşünerek bir gün öleceğim, bütün bu otlar, sevdiğim her şey yok olacaklar, öleceğiz diye şu andaki yediği otun keyfini kaçırıyor mu? Hayır. Neden kaçırmıyor? Çünkü aklı yok. Şu andaki lezzeti tam eksiksiz bir şekilde alabiliyor hayvanlar. Yani arkadaşlar zannettiğimiz gibi akıl insanı doğrudan hayvanın üstüne çıkaran bir cihaz değil. Bunun böyle olması için ancak iman etmiş ve imanını hayatına tesir ettiren birisi olması lazım. Mesela ibadetiyle, takvasıyla, 5 vakit namazıyla, Kur'an'ın mesajını hayatına alan birisini düşünün. Onun için akıl böyle bir problem olmaktan çıkıyor. Geçmiş mi? Sevdiklerim evet öldüler. Ölüm ne demek? Bu hayat bir görev yeri.
ve onlar görevlerini bitirdiler ve kabir alemine geçtiler. Ebedi bir hayatı bekliyorlar. Terhis oldular yani. Terhis olan bir arkadaşınızı düşünün askerlikte. Evet, belki ondan ayrılmışsınızdır geçici olarak ama o terhis olmuştur. Onun için sevinirsiniz hatta yani. Doğru mu? Peki gelecek benim için nedir? Gelecekte evet öleceğim, sevdiklerim de ölecekler. Ne demek yani ölüm? Hepimiz görevlerimizi bitirip ebedi bir hayata başlayacağız. Yani beni zaten yokluktan yaratan zat, bütün zevklerimi, eğlencelerimi, şu hayatı, cihazatı bana veren zat ebedi olarak beni yaşatacak. Sevdiklerim ve sevdiğim her şeyle birlikte ebedi olarak yaşayacağım. Ölüm yokluk değildir. Bu kafada olan birisi için gelecek de problem olmaktan çıkar. Bunda tabii pek çok mertebeler var. Yani imanım ne kadar kuvvetliyse, Kur'an'ın mesajını, vahyin mesajını hayatıma ne kadar aldıysam o kadar ölüm, ayrılık, bütün meseleler benim için bir problem olmaktan çıkar. Ve akıl o zaman gerçekten bir üstünlük aracı haline gelir. Yani Allah'ın isimlerini, sıfatlarını tanımama yarayan, şu hayatı anlamama, manaları çözmeme yarayan bir cihaz haline gelir. Kur'an'ın mesajını, vahyin mesajını anlamama yarayan bir cihaz haline gelir ancak o zaman. Tabii burada şunu diyebilirsiniz. Yani bu elimi pek çoğu hissetmiyor. Yani dışarıdan bakınca gayet de eğleniyor gözüküyorlar. Evet, benzer bir şeyi Bediüzzaman da söylüyor. Gaflet sarhoşluğu geçici olarak hissettirmiyordur. Yani uyuşturucu iğne yemiş birisinin geçici olarak diş ağrısını hissetmemesi gibi düşünebilirsiniz. Ama o uyuşturucunun tesirinin geçtiği anlarda akıl birden taciz eder. Yani mesela belki bir partinin sonunda, belki eve dönüş yolunda, belki kafayı yastığa koyduğun anda bir gün öleceğin, bir gün bütün bu sevdiğin şeylerin biteceğini akıl sana hatırlatır, taciz eder. Sürekli lezzet için, sürekli maddi zevkler için yaşayan, hayatın manasından hiçbir şey anlamamış bir ruh ızdırap çeker. Izdırabı daha burada başlar ve belki pek çoğu intihara sürüklenir. Yani evet, dışarıdan eğleniyor gibi görünebilir insanlar ama ruh azap çekiyordur. İntihar eden gençlerin veya intihar eden insanların hayatına bakın. Belki bir gün önce, 2 gün önce bir gece kulübünde o da eğleniyordur. Ama 2 gün sonra ruh artık fişini çekmiştir. Veya diyor Bediüzzaman, kabre yakın olduğu vakit birden hisseder. Yani ömrü günahlarla, haramlarla, sefaatlerle geçmiş yaşlı, ölüme yakın bir adam düşünün. Artık aklı da iptal edemiyordur. Ölüm bütün çıplaklığıyla önündedir. Akıl onu taciz eder, tazyik eder. İnanılmaz bir ruhi azap çeker. Hayvandan aşağı düşer. Cehennemi çoktan başlamıştır. Yani arkadaşlar, akıl sadece aklı yaratan zatın ve nasıl kullanılması gerektiğini bilen ve bildiren zatın emirleri ölçüsünde kullanılırsa bizi hayvanın üstüne taşır. Yoksa geçmişi ve geleceği bize hatırlatıp şu anki lezzetimizi kaçıran, bizi hayvandan aşağı düşüren ve zarar veren bir cihaz haline gelir.